Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Apa kabar hari ini? Baiklah, hari ini kita akan buat lagi ya. Kita akan membahas tentang pengenalan struktur kawalan. Oke, kalau kamu rujuk dalam buku teks buka surat 27 ya. Di sini dalam video ini saya hanya memperkenalkan ada 3 jenis struktur kawalan, yaitu struktur kawalan urutan, struktur kawalan pilihan, dan struktur kawalan pengulangan. Oke, jadi fokus video ini kita akan melihat contoh-contoh bentuk-bentuk struktur kawalan ini. Kita lihat dalam buku teks buka surat 27. Nah, di situ ada cerita alir dan pseudocode. Dalam video ini kita tidak akan buat coding ya, relax. Kita hanya melihat bentuk-bentuk untuk membezakan struktur kawalan, urutan, pilihan, dan ulangan. Sebelum kita pergi ke terperinci contoh-contoh program dalam struktur kawalan. Oke, saya ingatkan juga kepada pelajar yang belum melihat siri-siri sebelum ini, lebih baik kamu pergi tengok dulu ya. Sebab dalam tajuk struktur kawalan nih memang perlu ada basic yang kukuh lah. Dan di sini saya cerita alir, saya tidak akan perincikan untuk bagaimana membuat cerita alir. Saya tidak akan perincikan bagaimana untuk membuat pseudocode. Sebab ini saya telah bincangkan secara terperinci di siri-siri yang lalu. Sebab itulah saya sarankan supaya semua pelajar lihat dulu siri-siri, ikuti dahulu siri-siri 1 sampailah siri yang ke-7. Video ini adalah siri yang ke-8. Jadi jangan lupa tekan klik subscribe di video ini. Oke, di dalam buku teks 1.12 dia cerita tentang struktur kawalan dalam pengatur caraan. Jadi struktur kawalan dalam pengatur caraan ini ada 3, yaitu urutan, pilihan, dan pengulangan. Jadi yang lain kamu baca sendiri, saya hanya fokus kepada bentuk dia sahaja. Perhatikan ya, ini adalah contoh urutan linear algoritma dalam pseudocode dan cerita alir. Tetapi ini adalah berjenis jujukan. Oke, berjenis jujukan, berjenis urutan. Itu 2 nama yang sama, jujukan dan urutan. Oke, perhatikan. Dalam pseudocode dia dimulahkan penyataan. Apa dia penyataan? Ini maksudnya program yang harus dilakukan. Ya, nanti kita cerita. Yang penting kamu tahu penyataan dan tamat. Jadi kalau ditransfer ke cerita alir dia mula. Oke, simbolnya. Ini ada simbol apa nih? Penyataannya maksudnya proses. Jadi tidak terdapat simbol lainnya. Jadi ini adalah berbentuk struktur kawalan urutan. Ini pun sama. Oke, dia mula, masukkan nama, papar hello, dan nama. Jadi apabila kita transfer ke cerita alir, mula nama. Jadi tidak berlaku lain, melainkan ada simbol. Ini apa belajar? Kita sudah belajar nih di sebelum ini. Ini adalah simbol input output. Ya, dia terus saja. Anak panahnya terus naik ke bawah. Oke, seterusnya kita lihat lagi yang ini, pseudocode. Ini pseudocode dan cerita alir untuk umur. Oke, umur inputkan tahun lahir, umur sama dengan tahun semasa, tolak tahun lahir, diumpukkan ke dalam umur dan cetak outputnya umur. Ini telah kita bincangkan di episode yang lalu tentang kita buat coding lagi kan tentang ini. Oke, tapi kita lihat kepada fokus kita adalah melihat bentuk cerita alir dia. Mula, input, ini inputnya, inputkan tarikh lahir. Lepas itu ini adalah
proses kotak segi 4. Umur sama dengan tahun semasa, tolak tahun lahir, dan output umur. Oke, kita lihat contoh 7. Lukis cetak alir untuk atau cara yang menerima 2 nomor dan memaparkan jumlah sebagai output. Nah, jadi dia minta 2 nomor. Jadi mula input nomor 1, nomor 2. Untuk mencari jumlah, ini adalah proses nomor 1, nomor 2 diinputkan ke dalam jumlah. Jadi outputnya adalah jumlah. Jadi lihat anak panah ini, dia terus saja. Tiada simbol lainnya melainkan input dan output. Jadi kesimpulannya, di dalam struktur kawalan urutan ataupun jujukan, dia hanya ada dalam cetak alir itu hanya ada simbol output kotak. Dia hanya ada kotak input dan proses sahaja. Itu ingat ya. Mula tamat nih sekali saja dalam satu cetak alir. Ya. Boleh paham ya? Baiklah, kita pergi ke jenis seterusnya. Jenis seterusnya adalah struktur kawalan pilihan. Adalah kita membuat pilihan. Biasanya kalau kita sebut tentang kawalan pilihan nih, kita tidak akan lari daripada if dan else. Oke, perhatikan contoh ini. Apa yang membedakan dengan jujukan tadi? Urutan tadi. Ya, membedakannya ialah dalam cetak alir wujud diamond. Diamond nih maksudnya pilihan, ya. Pilihan dan semua anak panah ke bawah. Oke, jadi apabila pilihan, coba kita rujuk sudut chord jika. Nah, kalau ada perkataan jika, ini merujuk kepada if. Nah, ini if ini adalah bahasa pengatur caraan. Oke, dalam penulisan nanti jika ini jumpa dalam sudut chord jika, maka ia merujuk kepada if. Oke, lepas itu kita jumpa perkataan syarat benar. Syarat benar ini adalah pengujian. Kalau dia benar, biasanya penulisannya seperti ini. If adakah sama dengan karakter biasanya dalam pengujian if adakah 2 sama dengan 2. Sama kah? Kalau sama, maksudnya ini benar. Apabila benar, apa yang berlaku? Dia akan buat pernyataan 1. Tapi sebelum itu, lihat sini. Mula jika. Kalau mula jika, oke, apa maksudnya mula jika? Maksud mula jika ini adalah kurungan seperti ini. Kurungannya pembuka kurungan. Jadi kalau kita tulis balik, if 2 sama dengan 2 buka kurungan. Nah, itu yang terjadi. Lepas itu, dia akan buat blok yang pernyataan pertama. Jadi dia buka, maka dia akan buat pernyataan 1. Oke, lepas itu jumpa tamat jika. Kalau tamat jika dia merujuk kepada tutup kurungan. Jadi menjadi satu pasangan saudara ini dibuka dan ditutup. Inilah blok. Oke, yang kita sudah belajar sebelum ini. Jadi daripada sudut chord itu kita boleh baca cetak alir dan kita boleh tulis coding. Itulah ya. Lepas tuh ini sudah kan? Oke, seterusnya kita lihat yang ini ya. Jika tidak. Jika tidak maksudnya else. Oke.
Lepas itu mula jika tidak. Maksudnya dalam penulisan buka kurungan. Nah, oke. Mula maksudnya mula jika tidak. Yang ini jika tidak. Oke, lepas itu dia buat apa? Blok pernyataan 2. Maksudnya dia akan buat 2. Oke. Lepas itu dia turun lagi. Tamat jika tidak. Oke. Maksudnya tamat jika tidak. Oke. Maksudnya tutup kurungan. Nah, macam itu ya. Tamat, ini tamat tutup jika tidak. Siapa jika tidak? Yang ini jika tidak, si else nih. Oke. Itu kalau buat penulisan lah. Jadi yang perlu kamu perhatikan, ini serius ya, serius. Yang perlu kamu perhatikan apabila kita bercerita tentang struktur kawalan pilihan, dia ada diamond. Oke, diamond ini boleh banyak bergantung kepada program. Oke, dan dia ada masuk 1, keluar 2. Tidak kisahlah kamu tulis di sini juga boleh. Yang penting syarat diamond nih 1 masuk 2 keluar. Kenapa 2? Sebab palsu dan benar. Nah gitu ya. Oke, kita lihat cetak alir ini. Kita baca mula. Ini adalah kotak input output ya. Dia minta papar hari sudah gelap. Ditanya nih, dia nyatakan benar atau palsu. Jadi dia turun lagi kotak input jawaban. Kalau dia benar, kamu simpan benar, maka diuji. Adakah jawaban itu benar sama dengan benar nih? Kalau sama, kita masukkan benar kan tadi? Maka iya sama dengan benar. Dia akan buat arah ini. Maksudnya dia akan paparkan ambil semua baju di empayan. Dan dia turun lagi simpan semua baju dalam bakul. Lepas dia tamat. Dia tidak akan buat nih. Ya, inilah namanya pilihan. Tetapi sebaliknya ya, kalau kita inputkan itu palsu, maka diuji. Adakah sama dengan benar? Tidak sama sudah jawaban itu. Maka dia salah, palsu. Jadi apabila palsu, dia akan keluarkan sidai baju di ampayan. Lepas itu tamat. Jadi salah satu. Itulah yang dinamakan sebagai pilihan ya. Seterusnya kita pergi contoh lain. Oke, contoh yang ini pula adalah cetak alir untuk atau cara yang menentukan umur pemohon dan menentukan sama ada pemohon itu layak dapat lisensi memandu atau tidak. Jadi kelayakannya itu dia bagi syarat. Syaratnya adalah 17 tahun. Jadi kita lihat, baca cetak alir ini mula. Oke, ini input output punya kotak. Jadi papar masukkan umur pemohon. Jadi katakanlah saya masukkan 20. Oke, apabila 20 diujilah adakah 20 lebih besar daripada 16. Betul kan? Kalau betul dia kemana? Sanakah? Sini. Dia apabila betul dia akan cari yang benar. Dia akan turun sini. Maksudnya apa yang dipaparkan Anda boleh memohon lesen. Lepas itu tamat. Oke? Nah, kalau kita masukkan, katakanlah kita uji lagi, kita masukkan 10 tahun. Adakah 10 lebih besar daripada 16? Salah kan? Oke, apabila salah dia kemana? Dia ke sini. Oke, palsu dia turun. Anda belum cukup umur. Nah, lepas itu dia akan ke tamat. Nah, begitulah. Oke, bentuk-bentuk struktur kawalan pilihan. Seterusnya kita pergi ke struktur kawalan ulangan pula. Bagaimana sifat dia? Nah, ini ya. Tengok sudut kot ini. Sudut kot itu selagi. Syarat mula selagi, blok pernyataan tamat selagi. Oke, selagi itu siapa? Oke,
Selagi itu dalam struktur kawalan ulangan kita belajar tentang while. Oke, kita belajar tentang for. Kita juga belajar do while. Nah, ini saya akan perincikan nanti. Ini yang sekarang kita bahas ini adalah bentuk-bentuk saja ya. Oke, sabar. Oke, selagi maksudnya kita ambil salah satu daripada ini, while lah kita ambil ya. Selagi kita boleh tulis while. Oke, selagi. Bila kita berjumpa dengan syarat ini maksudnya di sini dalam kurungan syarat. Macam tadi 2, adakah 2 sama dengan 2? Nah, ini contoh ya. Nah, ini syarat. Kalau ini benar, dia buat dalam pernyataan itu kan blok nih. Kalau tidak benar, maka dia akan keluar. Oke, jadi kita selusuri dulu sudut code nih. Oke, syarat adalah kita coba tulis begini, 2 sama dengan 2. Lepas itu mula selagi. Maksudnya apabila berjumpa mula selagi, maksudnya buka kurungan. Oke. Kurungan siapa nih? Selagi, yang ini untuk while ini. Oke, lepas itu ada pernyataan. Oke, lepas itu tamat selagi. Maksudnya tamat tutup kurungan lah. Oke, tamat kan. Tamat bermaksud tamat siapa? Selagi. Maksudnya tutup kurungan. Nah, saya tutup sudah. Nampak? Oke. Nah, sekarang kita lihat pada carta alir. Carta alir nih, lihat apa perbedaannya dengan struktur urutan tadi. Kalau struktur urutan, dia tidak ada anak panah naik. Ya. Rujuk balik. Oke, kita rujuk balik. Kalau struktur urutan, dia semua anak panah turun. Memang dia ada diamond pilihan. Oke, ini pilihan diamond. Tapi dia turun semua, tiada yang naik. Oke. Nah, perhatikan. Kalau pengulangan, apabila dia melalui syarat ini, dia benar, maka dia akan naik. Buat pernyataan ini, blok pernyataan ini. So, dia akan berulang-ulang sampai dia palsu, baru dia tamat. Nah, perhatikannya, sebab dalam soalan peperiksaan pun dia banyak carta alir dan kamu boleh jawab tuh, sebab kamu sudah tahu dasarnya bentuk carta alir. Apabila dia naik seperti ini adalah gelung. Oke, pengulangan. Apabila tidak ada anak panah yang naik begini, dia turun saja, tapi dia ada diamond, maksudnya dia adalah pilihan. Apabila carta alir itu tidak ada tanda diamond nih, syarat nih, maka dia adalah urutan. Jadi itu yang saya ingin sampaikan dalam video ini. Oke, mari kita lihat contoh-contoh struktur kawalan pengulangan. Oke, ini adalah satu contoh. Lihat buku teksnya, muka surat 41, contoh yang ke-16. Dalam soalan, lukis carta alir untuk aplikasi yang mencetak saya gembira hadir ke sekolah hari ini sebanyak 5 kali. Maksudnya sebanyak 5 kali dia minta kita cetak saya gembira hadir ke sekolah hari ini sebanyak 5 kali. Jadi seperti biasa, ini apa? Mula. Terus itu ini pembilang kosong, disediakan kosong. Lepas dia turun, pembilang itu kosong. Oke. Dan ini syarat yang ini adalah daripada soalan tadi sebanyak 5 kali. Sebab itu disimpan 5 kali. Oke. Kosong. Adakah kosong lebih kecil daripada 5? Ya, benar. Apabila benar dia ke sini, dia naik atas. Dia akan cetak output kan? Saya gembira hadir ke sekolah hari ini. Lepas itu dia naik atas. Apabila dia naik atas, pembilang yang pada mulanya kosong tambah 1. Jadi pembilang sudah jadi 1. Diumpukan kepada pembilang. Oke, sampai di sini dibenarkan. Dia tambah sini. Dia tak akan naik ya. Dia akan turun lagi.
Sekarang pembilang sudah 1 kan? 1. Jadi uji lagi, adakah 1 lebih kecil daripada 5? Iya, betul. Kalau betul, nah diulangnya lah sampai dia jadi pembilang jadi 6. Sudah salah. Sebab 6, adakah 6 lebih kecil daripada 5? Tidak kan? Salah sudah kan? Baru dia keluar. Oke. Ini jari saya. Kita akan masuk ke lebih khusus lagi. Ini sedekat pengenalan saja. Ya. Untuk video seri 8 ini nampaknya kita sudah di penghujung. Pendek saja. Sebab hanya pengenalan kepada struktur kawalan. Diharap semua pelajar dapat memahami bentuk-bentuk carta alir yang kita telah belajar tadi. Oke, pastikan paham sebelum masuk yang lebih mendalam lagi, diperincikan setiap struktur kawalan ini, ya. Itu saja, saya akhiri. Assalamualaikum dan bye bye.